Yesuusi ninke ledo noona, ninkera olamannona. Horo waajjitinoonte manna, illenke halaalehona. Konnira galata gordu Maganira, coyisi wo'munkura. Yesuusi ninke ledo noona, ninkera olamannona. Horo waajjitinoonte manna, illenke halaalehona. Konnira galata gordu Maganira, coyisi wo'munkura. Mootichu baxantino roduuwi, amuwu, annuwu hiitto keeshshitinni? Anninkenna mootichinke maassaminoha ikko. Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxallonni Maganu qaale addi addi birxichinni xiinxallinanni keeshshinoommo. Magano addi asse maassi'rayinonke. Konni sase aganira Iziranna Nahimi maxaafa xiinxallinanni hee'noommota qaagginanni. Techono Maganu fajjoyi lamalki rosonke konni sase agani giddo haa'ne aninna Paaster Beyyene Baraasihu shinqoommo. Paaster Beyyene Baraasihu halaale coyi'rate ikkiro roore anga wo'ma yaa dandiinanni daninni tenne xiinxallora dawaro aanni ledonke no. Edmenteni katami Kanadui anino Atikilt Isaayyaas yaamameemmo Wodiidi Kooriinni Suwon yinanni kataminniiti. Wolootu roduuwino xaa geeshsha Ameerikuyi Itophiyunni togo ledonke e'ayino. Mootichu fajjo ikkiro wolootuno roore e'anni ledo Maganu qaale xiinxallineemmo yine ammanneemmo. Baxantino roduuwa mite ikkitine tini umi yanna'ne ikkituro woy kayinni xaa geeshsha sa'yo'ne la'inikki sa'yo rosubba heedhaha ikkiha ikkiro Itiyo Agaappe yitawo teessoyi YouTubete aana, Facebookete aana afidhinanni wo'manta, Telegirame horonsidhinannirino Maganu qaali xiinxallo yaanno yitawo teesso aana hee'noommo yaate. Paaster Maganu maassirohe techono ledonke nootto daafo techo xiinxallonke birxichi yaannohu Ingilizete afiinni Our Forgiving God, Amaaru afiinnino መሐሪው አምላካችን መሐሪው እግዚአብሔር፣ Sidaamu afiinnino maarote wo'mino Magano, maarote wo'mino Maganonke yaanno birxicho afi'rino. Qummeessa nabbambe ka'ne xa'monna dawaronke widira hige harankera albaanni Maganu addi asse rosiisaanke gede paasteri huuccatto assaanke ledo huucci'no. Qullaawa Magano, xaano lende assootikki baala afate Magano galaxxineemmo. Tenne kaayyoottonke daafira, keeru yaa galattonke daafira, kalaqoottonke gatisoottonke daafira, mulenke nootto daafira, huuccattonke macciishshatto daafira galaxxineemmohe. Tenne saate mereeronke ikkattora tenne xiinxallo ati ate ayyaani massagaa gede huucci'neemmo. Anehano ane rodii arrawo ayyaanikki zayite buurattora uminke qaale ikkikki ate qaale kullammora kaa'lattonkera huucci'neemmohe. Konne qaale macciishshitaare baala addi assite maassi'ri, Mootichinke Yesuus Kiristoosi su'minni huucci'neemmohe. Ameen. Paaster Maganu maassi'rohe, baxantinoe macciishshaanonkenna daa''ataanonke techo xiinxallonkera birxicho ikkitanno base noohu lawishshu maxaafa fooliishsho lemina sette tonaa sasete aana ikkitanno. Maganu qaale wo'ma woyinte assineemmonte gede Ingilizete afiinni, Amaaru afiinninna Sidaamu afiinni birxicho nabbambe ka'ne addi addi xa'moyi Maganu qaale xiinxallanke sunfeemmo. The scripture verse given for our today's study is found in the book of Proverbs, chapter 28, verse 13. Today we are studying our seventh lesson on the books of Ezra and Nehemiah for this quarter. Today's lesson title says Our Forgiving God. So I read the memory verse. He who covers his sins will not prosper, but whoever confesses and forsakes them will have mercy. በአማርኛ አነበዋለሁ። የእግዚአብሔርን ቃል ከኢትዮ አጋፔ የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት በዚህ መልኩ ስናጠና እግዚአብሔር እየረዳን ከዓመት በላይ ሆኖናል። በየሶስት ወሩ እየተዘጋጁ የሚቀርቡ ጥናቶችን ነው የምናደርገው። በዚህ ሩብ ዓመት በእዝራና ነህሚያ መጽሐፍ ላይ እያጠናን እንገኛለን። ዛሬ ደግሞ ሰባተኛው ጥናታችን መሐሪው አምላካችን ወይም መሐሪው እግዚአብሔር የሚል ርዕስ አለው። መታሰቢያ ጥቅሱ የሚገኘው ምሳሌ ምዕራፍ 28 ቁጥር 13 ላይ ይሆናል። አነባለሁ። ኃጢአቱን የሚሰውር አይለማም፣ የሚናዘዝባትና የሚተዋት ግን ምሕረትን ያገኛል ይላል። Sidaamu afiinnino qummeessanke nabbaweemmo. Baxantino roduuwa, Maganu qaali Sidaamu afiinni wo'ma gede tirame shiqinku shiima barraati. Konne Qullaawa Maxaafa yaanno maxaafaati roore anga horonsi'neemmohu. Aye woyiteno kayinni Maganu qaale xiinxallitinanni woyite, xiinxallineemmo woyite, addi addi tiro dandiinummoro addi addi afiinni nooti woy kayinni addi addi daninni tirroyti heedhuro, hattee addi addita xa'na'neemmo woyite woyim xiinxallineemmo woyite woyyitewo hedo, wo'ma hedo afi'neemmoha ikkawo. Techo qummeessinke noohu lawishshu maxaafi lemina settenna tonaa sasete aanaati. Maganu qaali togo yawo: Cubbosi maaxannohu dilatanno, aagintaawahunna aguraahu kayinni maaro afi'ranno yaanno. Tenne hedo aanaati Maganu qaale xiinxalleemmohu techo. Paaster, lowo geeshsha maalalsiisawo daninni sa'u xiinxallonke aana Maganu qaale macciishshitu woyite daga wodaninsa kisaminota, wi'litewota, massagaano kayinni hatte yannara noori wi'litinoonte, techo Maganoho ayyaanu barraati, hagiirru barraati yite manna jila ji'lawa assitewota, hagiidhawa assitewota la'neemmona, galagalte kayinni tini maarote woy aagintaawate songo ofoltinota la'neemmona, hanni qatumanna magansi'ra lainohunni Maganu qaali Nahimi maxaafi aana yaannota haransite worattonke. እሺ, techonke xiinxallo haa'noonnihu Nahimi maxaafa honsikki fooliishsho aaninniiti. Honsikki fooliishsho sajjiina sette kiiro afidhinote. Sajjiina settente kiiro aanaati la'neemmohu. Wona yiitto gede mitteenni gamba yite Izira maxaafa nabbawinsahu gedensaanni cubbinsara wi'litinota la'nummo taaga. Wi'liteenna wi'litinoonte, kuni hagiirru barraatina, gamba noommohu hagiirre assate dikkino, wi'late dikkinota, diwi'litinay yite insa massaggaari marootinsa hoolteenna wi'la agurtino. Hatto yaa mannu wi'loonke yaa dikkino. Cubbisira wi'la mancho Maganu qaali irkisaate. Wi'litaari maassantiyoreeti yaanno Maganu qaali. Jawaante afidhawona yaanno. Na cubbisira hakko iso disammite dimulla wi'litaarina, ani konne hoogummo, ko'e hoogummo, intaare hoogummo, angaare hoogummo yite wi'litaare ikkikki, cubbinsara wi'litaare. Qaaqquullu gede sammite ka'uwa wi'litaare dikkiyo, konne hoogummo, ko'e hoogummo yita cubbinsara wi'litaari maassantiyoreeti yaanno. Na xa konne darga Taagano wi'litinoonte yinoonnihu cubbu wi'la soro ikkiteenna ikkikkinni barru wi'linanniha dikkino ayirrissaraati ayyaanahooti gamba yitinohu. Hattee dhaggeyo guddaye gooffu gedensaanni ayyaanu kaihu gedensaanni taaga uurrissiyowi jammartiyo yaate gambate tsoomunni qatumete yaate xiddu uddano uddidhe insa woga gede xiddunnita xiddu uddano uddidhe budinsa gede yaate mannu Israeelete dadillensa leellishate xiddu uddano uddira kolishsho uddano uminsara buko umo shiima buko wodhita hakkuyi gedensaanni qatumetenni Maganunniwa wi'lita la'neemmo. Fooliishsho honsikki fooliishsho mittete sase geeshsha nooha la'neemmote lemina shoolki barra Israeelete ooso qatumete xiddu uddano uddidhe uminsa aana buko gigishidhe mitteenni gamba yitu yaanno. እና hakko gamba yitu wote shoole hassaawe xa koye coyi'reemmoti mitte wolu wosiniwiinni baxxitu yaate. Wolu wosiniwiinni baxxitu. Mayira hasiissu wolu wosiniwiinni baxxa? Cubbinsa mitto dikkino wolu wosinihunna insahu addi addi gudayeeti. እና uminsa cubbira xa Magano maaro xa'midhanni noohu Israeelootu assitino cubbiraati. Wolootaho yaannohu wosinaho yaannori Israeelete ikkitinokki Israeele ikkitinokkiri wolootu yaate. Insawiinni baxxitu yaate. Cubbinsa mitto ikkino daafira insa Israeelete cubbo calla Israeelete ooso cubbira calla maaro e'ara agintabbara gamba yitino daafira wolootuwiinni baxxitu yaanno. Mitte teeti. Layikkiti xaano mayyaanno? Layikki Qorontoosi leenna layikki Qorontoosi leena lemina shoolete la'neemmo wote ammantinokkiri ledo mitteenni amadantinoonte. Keeraanchimmatenna cubbu mereero tunsichunna xawaabbu mereero mayi xaadooshshi no yaa. Konnira insawii baxxitu yaate. Baxxite maassitu yaanno annuwinsa cubbira annuwinsa cubbonna uminsa cubbo Maganu albaanni cubbinsara agintabbino yaa. Xa cubbo loossiyori annuwansaati. Ninke mayiraati qarrammeemmohu annuwinke assiteyo cubbira yite annuwinsa aana gunguma assitaati sa'ino taarike bashsho annuwinsa assiteyore abbite annuwinke tenne assiteenna tenne assiteenna togo ikkinummo insa sorooti insaati sodhiyori yitayi annuwinsa aana gunguma agurte Magano maarinke annuwinke cubbono ninke cubbono maarinke yite cubbonsa Maganu albaanni agintabbinota la'neemmo. Daanieeli maxaafa honse la'neemmote Daanieeli lemiina sase barra qatume galay qatume hosay huucci'rinota la'neemmo. Lemiina mitto barra sase saaminte yaate sase lamala. Hakka woteno Maganu maarinke yaanni Daanieeli hakkeeshshi geeshsha lowo geeshsha wi'layi huucci'ro mikinaati korkaati Daanieeli mannunni rooreyo cubbaataamo ikkino daafira dikkino. Daanieeli sase saaminte wo'ma xoomihu isi assino cubbira dikkino. Mannu qafadame wole gobba harinohuno Daanieeli loosino cubbi dikkino. Daanieeli cubbo loosino konne darga tenne assino yaannoha mittowa danabbambe. Indawo sokkaanchu daye ati maassamoottohu Maganu manchi ati lowo geeshsha baxamoottohu yee coyi'rannasiiti la'neemmo. Sase higeeti maxaafu giddo lowo geeshsha baxamootto yinosihu. Annuwisi cubbiraati. Annuwinsa cubbira Maganu annuwinsa cubbo no insahano maarawo gede gato xa'midhanna la'neemmo. Na hakkuyi gedensaanni hakkuyi assitu gedensaanni barrunni sase hige sase higge higgete maxaafa nabbabbino. Sase higge higge higgete maxaafaati yaa Zafixiratinni kalaqamu maxaafi jammare Zadaagimi geeshsha noo maxaafa onte maxaafaati yaate. Sase hakko maxaafi aana maati xaafamino? Kalaqamu taarike xaafantino, Abiraami taarike hakko xaafantino. Israeelete ooso borojjimma hadhe Gibitsete heedhu yanna, Gibitsetenni Maganu wolqasinni asse fushshinsa gari, iiminni mannaho yinanni sagale dirritusi, kinchu giddoyi wayi fuleenna agguti baala hakko xaafanti. Maganu insara hiittoo dancha ikkino gede. Hakkuyi gedensaanni Matsaafu anabbawamihu gedensaanni cubbinsa xawe leellihonsa yaate na cubbinsara maaro xa'midhinotaati la'neemmohu xa'mottotera. Paaster Maganu maassirohe danchu daninni xawisoottonkehu. Baxantino roduuwa shiimare wosi'nitara dandiitawo kowiicho coobba daggiyo balaxanna gede'na. Umo hagiidhitara, jila ji'litara, Maganunni lowonta hagiidhitara kullinsa. Hatti yaa kayi wona paasterino yinte gede coyi goofiyo yaa dikkiteyo, galagalte dagge aagintaabannanna dadillitanna Maganu albaanni qatuntanna la'neemmona. Ninke heeshshono baalanta amaddinota ikkitara hasiissawota la'neemmo. Mararsawo daninni kayi mitu mitu ammana, mitu mitu magansi'rate heeshsho mitto calla amadde doddawota ikkitawo. Mitu mitu manni Maganu danchaho, Maganu baxilleho, Maganu ayirro, faarsa, ilillisa, hagiidha calla magansi'rasi giddo wo'mitino manni no. Hatti bushate yinanni dee'noommo. Wolu kayinni a'a yanna tini bushate la'nayiri baalu waajjishaaho, dadillate hasiissawoti, huuccirate hasiissawoti yee heeshshosi hakko dani calla wonshiyo mannino leellawo. Maganu qaali kulannanke kayinni lamenti hasiissawota ikkitaata la'neemmo. Maganunni hagiidha, Magano galata, hattonino cubboho aagintaawa lowo geeshsha hasiissawota ikkitinota la'neemmo. Lowo geeshsha maalalsiisawo daninni Roome 2 እና 4 aanano afi'neemmo garinni di ninke aagintaamboommo, qatummoommo, dadillinoommo daafooti Maganu maaraankehona Maganu danchummaati ninkeno maarote widira aagintaawate widira qolte massitaanketina Maganoho bayiru galati iillosi. Paaster xa'mo'ya suffawo yiittonte gede mannu gamba yii qatumi qaaleno nabbawi hakkiichi huuccatto assiyota seeda huuccatto songote huuccatto assiyota la'neemmona hanni tini huuccatto hiittoonni hanaffu tenne huuccatto hanafo haranchuyi worattonke. Huuccattonsa gumi maatiro honsikki fooliishsho kiiro 4te kayinse 6te geeshsha nooha la'neemmo wote huuccattonsa umiidi kifile huuccatto umita la'neemmo yaate. Na Maganu albaanni uurrite ayirrinyunninna galatunni gotti gotti yootto Magano su'mikki maassamo. Ayirrinyunninna galatunni gotti gotti yootto Magano su'mikki maassamo. Ati callu Maganohona. Ati callu Maganohona. Gordonna iimiidi gordo hakko heeraare baala baattotenna baattote heeraare baala baara baala kalaqoottohunna lubbote worattohu ateeti. Gordo noori baalu atera ate magansidhawo, atera guluphitawo. Ati Maganoho. Hakkuyi gedensaanni Abiraami dooroottohu ateeti. Lubbi wodanisi ate albaanni ammanaminoha ikkinota afootto daafira Abiraami dooroottohu ateeti yitanni. Magano galattinota la'neemmo. Maganu su'ma maassameyoho ayirriyoho ayirriyoho su'mikki gottiyo yitanna la'neemmo. Miteeti Maganu su'mi ayirrado su'maati. Zetsaati maxaafa lemoonna lamalate la'nummoro Maganu su'ma kaphunni kayissinoonte yaanno. Mayira ayirrado su'maati Maganu su'mi? Huuccattonsa mitteteeti. Layikkita ati callu Maganoho. Ati callu Maganoho. Maganu di lowo maganna giddo mitto dikkiyona callichisi Magano wolu magani dino yaate. Mite mite gobbara Magano Maganoho yiniro gidde dinonsa. Magano gordona gobba kalaqe isootino ishshita kayinni callichisi Maganoho ditaana wole magannano wo'mitehona hattee wole maganna giddo Maganu mittoho yite ammantao. Dee'ni Maganu wole maganna giddo mitto Magano ikkikkinni callichisi Maganoho wolu magani dino. Ati callu Maganoho yitao. Gordu Magani baxxeyo Maganooti. Baxxeyo Maganooti. Wole maganna ledo taashshinanniha dikkino. Hakkiichi sa'e ati gordo kalaqootto, gordoho hee'raareno baala kalaqootto yitawo yaate. Kalaqama Maganu kalaqaancho ikkinota huuccattonsa aana xawisse gordo gordo aleenni hee'raare baala gordoho aleenni wolu gordi no. Arrishsho aganu beeddahe heedhaa gordi no. Hakkuyi aleenni wolu gordi no, Maganu umisi hee'raa gordi na konne baala kalaqoottohu ateeti. Hakkiichi sa'e mayyaanno qaalino lubbote worattonsa hakkoye kalaqeyore kalaqa calla ikkikkinni agaraahu isooti yaate. Magano addi hassaahu umisi kalaqate. Laakkite kalaqa calla ikkikki kalaqinoha agarasiiti. Mama nooro afiyo yaate. Kalaqe sammi yee hune aguraahu Magano dikkiyo. Xa tenne anga'yara noo saate Jaappaanete faabiriki kalaqeyo. Mama nooro dafiyo. Nadda'neemmo makeena mitu Jaappaanete kalaqamiyo, gamu Ameerikaho loosamiyo. Makeena hakkoye loossuri guddayensa hirtu gedensaanni makeena beekku gedensaanni mama nooro dafiyo. Maganu togo loose kalaqe sammi yee umo'ne dandee heedhe yee aguraaha ikkikkinni agaraawa loosiyore baala kalaqiyore baala mama nooronna hiitto ikke harayi nooro la'aawa agaraawa Maganooti. Mitticho beeddakko nafa isi afikki dubbawo uulla. Baaru dargasi ofollawo gede agare noo isooti. Xa tenne saate nafa ani noommo darga afiyo, afi'roommore afiyo, hoogoommore afiyo, kiise'ya nooro afiyo, noore afiyo, xiwamana'ya afiyo, daafurre'ya afiyo, isi afiyokkiri dino yaate. Jawu Magani shiima konne ane shiinqicco kalaqama tenne mama nooro xa tenne saate mama noommoro afiyo yaate. Maxaafu yaanno uminke danancho nafa egenno yaate. Kunnira su'mikki ayirradoho yitu, ati calla Maganoho yitu, gordo kalaqoottohu, gobba baatto kalaqoottohu, gordo alee noore baala kalaqoottohu ateetitu. Hakkuyi gedensaanni kalaqama baala lubbote heeshshote worattohu ateeti agarte noottohu yite hakkuyinni ka'nohunni Magano galattanna la'neemmo yaate. Kalaqaanchoho, agaraanchoho, qaalesi agarawa Maganooti. Konne baala yitayi huuccattonsa umi huuccattonsa umi kifile tenne tenne afidhinote yaate. Maganu maassi're paaster tenne huuccatto hanafo dancha gede assiti woroottonkehu. Baxantino roduuwa ninkeno Maganu albaanni huuccattote shinqeemmo woyite madani shiqa hasiissankero tini huuccatto dancha lawishsha ikkite leeltawo woy ofoltiyonke yaate. Maganinke bayirreenya, Maganinke jawimma, Maganinke ninkera iilliyonke qarri, ninke xa'mi'neemmo xa'moyi aleenni ikkinoha huwatanna hattee lallawa lowo geeshsha hagiirsiissawotanna ammanano leddawonketa huuccattonke bayiru Magani albaanni shiqqawota ammana leddawonketa la'neemmo. Maganoho galatu iillo. Mararsawo dannite yannara Magano ammanoommo yaannohu nafu Lubbo hiittoonnite uulla daggu, hiittoonni manchu beetti woy saada kalaqantu yinayita la'nanni woyte evolution ወይም ዝግመተ ለውጥ ወይም Maganu woy kalaqaanchu nookkiha umose addi lowo miliyoone lowo biliyoone dirra giddo abbiteyo yee ammanahuno no. Mannu hattee ammana ikkiro Maganu ammana hasiissaasiha diikkino. Woy Maganu albaanni shiqe Maganu ati kaa'lie yaannoha diikkino. Ninke Maganu albaanni shiqate mittu bayiru halaali huuccattonkeno dawarara dandaannohu coyi'neemmotano macciishshara dandaannohu kalaqaancho ikkasinniiti. Hakko daafo kalaqaanchimmasi wona paasterunente gede kalaqe agureha calla ikkikkinni xaa geeshsha kalaqeore doogo sarara massagaanchonna heeshshote woraaha ikkasi lowo geeshsha huwantammo hasiisanno. Paaster xa yiittore assi woyim yii gedensaanni huuccattonsa giddo ikkinore kiirate widira higgara mite lame sase yee dhaggensa giddo ikkinoricho kiirate wido harawo hattee huuccatto giddona hanni maa maa kayisiyo tenne huuccatto giddo? Mitte faarsono atootekki kiiritaati. Atootekki kiiri yaa mayyaate? Maganu assinohere asse maassinohe gara kiiri mite lame sase yitayi kiiritawo yaate. Qaaqqimmakkinni jammar kayise Maganu xa geedhimmate geeshsha assinohere badhe ge kiira jammaratto wote lamereeti la''atto. Umiti Maganu ammanaminoha ikkinota la''atto. Layikkiti ati kayi oottoha cubbaataamo ikkinotaati la''atto. Na kiiro honsetenni jammare kayise nooha la'neemmo wote Maganu assinonsare annuwinsara assinore kiirtanna la'neemmo. Mamii kayissawo? Gibitsete gobbayi kayissawo. Gibitsete annuwinkeha qarra laitto, Gibitsete borojjimmate noowaro annuwinsa annuwinkeha qarra laitto. Honsikki fooliishsho kiiro honsete jammare lemina lamete nooha la'e geeshsha nooha la'e. Hakkuyi gedensaanni hakkii fulte Ertiru baarira iillite hakko baari mule uurte wi'litanna qarrante e'awa geedheenna xaano raarensa macciishshitto. Hatte xagge anfoommo baalunku. Mamira higge hadhaa? Badhe higge hadhaakki gede badhee diinu shorrayi noonsa. Alba higge hadhaakki gede albaanni baaru no. E'aawi qarriseennansa wi'litanna hakka woteno raarensa macciishshitto. Ferioonihunna wolootu diinna albaanni Ferioonihu albaanni xaggekki leellishittonsa. Baara lamewa beekkeenna moola baatto kaxxite fultu. Diinnansa kayinni jawa kincho wayi giddo tungiro ikkaho gede diimete giddo lixxe hakkiicho ba'u. Insara kayi doogo ati fanittonsa. Barra barra caabbichunni hashsha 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 caabbichuyi massagittonsa. Doogo leellishittonsa. Siinu Siinaho yinanni ilaali aana halaalekkinna siraatakki leellishittonsa, higge uyittonsa, sambatakki uyittonsa. Hudidhu wote sagale uyitto, ittaata. Goodhu wote kinchu giddoyi waa fushshiteenna aggu. Hatte atinsara xaaro eootto baatto e'a geeshsha tenne tenne assittonsa tayi Maganu assiyore Maganunnita Maganun assoote kiirtanna la'neemmo. Wona yuummo gede atoote kiiri mite lame sase tayi na mite lame sase tayi Maganu assiyonsare kiirtannaati la'neemmo tenne huuccatto aana. Maganu assiyonsare kiirtu gedensaanni 12 kiiro aana insa kayinni annuwinke ate aana naaxxitu. Atenne tenne assittonsa insa kayinni ate aana naaxxitu. Gagasonsa goowansa ate aana kayissu togo ikkite. Ate ayeti neeti togo assinannihu yaate. Magano Maganu aana. Kaajjitu yaate. Qaalekki dimacciishshi ajajokki dimacciishshitino dimacciishshineemmo ati yaattota yitu. Taaga assittonsata dhagge habbu hattee diqaaggino. Massagaanke doodhine badhe badhera hango Gibitse hinge ha'no nafa yite heddu badhera higate yaate. Ati kayinni shaqqado Maganootina gatona yaattohona hanqoho keeshshattoho maarote kayinni maarokki likkete aliiditena ati kayinni diaguroottonsa konne baala assitanna. Angate loonsoonni siito loosse worqe gamba assite gangante siito loosse ko hakkoye siito insa loossino siito maganonkeeti yite magano Gibitsete gobbayi fushshiyonke magani konneeti yite hakko magano magan angansa looso magansidhoteno ati gatona yiittonsa hanqissuhe wote baala gatona yiittonsa. Hatte halallitte baattora baraho diaguroottonsa. Massagaansa gede doogo leellishaansa gede oottoha caabbicho dihoolootto. Togo ikkitini yite hatte iimi dirta sagale uurtaa gede diassootto. Ayyaanikki insawi difafiyo. Sagale dihooloottonsa, aggaare diho'loottonsa. Insa hatte busha assite heedheenna gooronsara waa ootto, hudensara sagale ootto. Hatto assite heedheennanni doogo leellishansaha caabbicho oottonsa. Shoyilloo diro wo'ma ati itisoottonsa, mittore hoogginori dino. Uddanonsa digooffino shoyilluu diri giddo. Lekkansa nafa difuuggino. Shoyilloo diro lekkate ha'nanni wote lekka fuuggawo. Shoyilloo diro agurranna lame barra ha'niro lekka fuuggawo. Ani lame barra hare egennoommo lekka'ya shoyilloo hare diegennoommona lame barra wo'ma lekka'ya hare egennoommo. Lame barra ha'nanni wote mitto barra ha'nanni lekka fuuggawo yaate. Na lekkansa difuuggino, uddanonsa digooffino, shoyilloo barra ati tenne tenne assittonsa yitanni Maganu assiyo danchumma Israeelete ooso tenne baala isi danchummara qoltiyoti insa qolo insa assitiyoti insa Maganoho ammanantiyore ikkitiyokkita Maganu insara ammanamiyohona insa kayi Maganoho ammanantiyore ikkitiyokkitaati huuccattonsa aana kayissiyoti. Paaster Maassami dancha gede asteeti Maganu qaali yaannota xaphi aste woroottonkehu. Baxantinoyi roduuwa ki'neno tenne xiinxallo miteekke afidhinoyiro diafoommo. Ingilizete afiinni, Amaaru afiinninna addi addi afuubbayino noona balaxxineno xiinxallitinara dandiitinanni. Lowo geeshsha maalalsiisawo coyeeti kuni coyi. Komanni yaa dibaaluri wo'meyosi dibaaluri seennasi galaxxanninna magansi'ranni noo mannaati. Kataminsa huxxa bero yembarralla gudiyo mannaati. Xaano lowori loonsayiri lowori suwiyo ikkiri noo mannaati. Mitu roduuwi xaano borojjimmate wole gobbara noo mannaati. Qarranke kiirro yiiro ninke baaluyi roore qarra kiira qarra duduwa dandaanno mannaati. Kayinnilla hakku hakko hee'reenna hanni Maganu bayirreenya dudumbeemmo yii. Hanni Maganu assiyonketa wona paasterno atootekki kiiri Maganu assiyoheta kiiri yitawo faarso baarkooten quxar ወይም count your blessings yitawo faarso no yiinte gede Atootenke kiirreemmo yee kaeota la'neemmo. Baxantino roduuwa, hanni tenne xiinxallo macciishshinanni ninkeno huuccatto dinonke yaa dikkino, xeonkere dinonke yaa dikkino. Kayinnilla hanni atootenke kiiro, Magano galanto, Maganu assiyonketa kiiro, Maganoho su'misi maassamo. Paaster, dancha gede assite woroottonke daafo galaxxeemmo. Suffao xa'mo'ya lamete gattaoeti The Law and the Prophets woyim Maganu hajajonna Maganu seeranna himanaano yaanno birxichinni hanni tenne huuccattonsa giddo kayisseworicho xaano haransite worattonke. Kiiro lemiina sasete kayinse sajjina mittu geeshsha nooha la'neemmote honsikki fooliishsho aanaati hee'noommohu. Israeelete ooso Kanaani marte e'u gedensaanni heeshsho malabbaarooti la'neemmohu. Hakko Kanaani e'u wote minamino katama ragidhino. Mintaye goxxukki digaltino, digaltino. Iyyaarko'oo gedee katamma, jajjabba katamma, minantino katamma e'ino. Minamino mine ea yaa qalaalete heeshsho daafurtukkinniiti yaate, minammo mini giddo e'ino yaa. Wayi bu'a untanni daafurtino, umamino waa, wolu umino waa aggino. Hakkiichira martuhu gedensaanni Maganu likkete alee maassi'reennansa baattonsa guma likkete alee ittino. Gama mannu kaasino haqqaati ittino, insa kaastinokki guma, wolu kaasinoha. Wolu kaasino guma itisiisinonsa Maganu. Wolu mi'nino mine galtino. Ragidhino yaate. Loosame qixxaawame noo darga, loosame qixxaawame goofino katama, umantino wayi bale, insa daafurtinokkita baalu qixxaawinoha ragidhino yaanno. Hakkuyi gedensaanni ittu duubbu missu yaa. Lemiina ontikki kiiro aana la'nanni wote ittu duubbu missu. Missu yaanno wote ikki wote koye tenne misa danchurichi ledo diamadisiisawo Maganu qaali. Misa abbitaari no. Mannu yaraa gede kaajjishayi dinoommona minsayote agadhate hasiisa duuwiyo eweli yaa affinoya afidhiyori noota duuwiyo yaa afidhiyori no. Duubbu missu minsiro ikkinayiri minsiro diwaajjinay miteohu diwaajja ayeti kisaa yihuti yaanno ane kisaahu ayeti. Mito mitote misiyoohu Maganu nafa diwaajjawo manna agurranna. Maganu aana nafa ka'aawotino misiyoohu. Ittu, duubbu, missu, hagiidhitu. Yihu gedensaanni lemina lekki kiiro aana kayinnilla ነገር ግን እምቢተኞች ነበሩ። ካይንላ ዳጀጃንታሬቲ ማጋኖ ግንቢታሬት ማጋኑ ሷኑን ሳውት hattoore ikkitu ate aana ka'u higgekki badhe qolte hunte agurtu amme Maganunniwa higge yitanni coyidhaare masaalaano hakkuri shitu. Duubbu gedensaanni agurre manna togo ikkinoonkena yitawo Maganu soyenna masaalaano dayi. Tinninkera bushatena agurre agurre yitawo wote Maganu higge kaddu, hattee masaalaano agurre Maganunniwa higge Maganu qaale Maganu hajajo ayirrisse yitawore masaalaano shitu. Likkete alee hanqissuhe yaa. Kunni daafira diinaho sayisse uyittonsa. Diinaho sayisse uyittonsa. Hakku diininsa qarrisinsa. Atewa raartote xaano galagalte macciishshitto yaa. Na Israeelete ooso dhagge togoote. Likke dhalee Magano likke dhalee hanqissawote Maganu diina abbeenna diinu daye borojjimmate gashshaansawote Magano Magano qarramummo yitawo. Hakkii Maganu fushshaansa. Anga anaye habbawo. Togoo dhaggeeti sayissinohu. Na konne darga mannu hiittoo busha ikkinotanna Maganu hiittoo shaqqado ikkinotaati la'neemmo. Maganu shaqqillinna Maganu maaro danna dafidhinote. Taaga gatona yuummohe xa layikkita xa'mitootie diyaanno. Berono eembarrano qaaqqimmate jammarre geedhimmate geeshsha me'e geeti Maganoho hunnummo, Maganoho busha assinummo, me'e so'ro assinummo. Maganunniti maarosi lowote. Hattee isi maarooti xa ninke amadde nooti techo nafa. Na hakkoye kayissanni ati insa tenne assituhe, ati tenne assittonsa yitayi huuccattonsa Maganu assootenna Israeelete ooso hiittoo busha ikkitinota ti kiirtanna la'neemmo. Paaster Maganu batise maassirohe halaalinta techo anna annanke la'ao hedooti Maganu qaali giddo la'nanni hee'noommohuna lame coye calla kayise kae gumulote xa'mo'ya widira higara hasi'reemmo. Mitte ninke huuccatto hiittoote? Halaale coyi'rate ikkiro mulla keere rosiisoottoehu keere gashshie, keere gashshoottoehu keere rosiisie, woy kayi bunu qurse maassi'riitinso togo Nehimiyaoo gede Maganu albaanni Maganu danchumma lallambayi, Maganu heeshshonke giddo sayisinketa kiirrayi, ninke kayi isi albaa hiittooreetiro la'nayi, halaalinta Maganu albaanni hee'noommo heeshshonna isi ayimma xawissanno huuccattootiro ninke huuccattono seekkine la''a hasiissannonke yaate. Mitte hige mitte dhagge macciishshoommota qaageemmona mittu mini giddo mannu baalu huuccatto assi'rate guluphe hee'reenna wosinuno dayinohu ledo guluphe huuccattote hee'reenna techo huuccatto assankehu ewelootini qaaqqo shiima hakkii ishshi huuccatto assonke nene baalunku ille ximbii'le hee'reenna Magano yee hanafi huuccattosi galatami banxeemmohe keere rosiisoottonke daafo galatami anna'ya ewelicho maassi'ri, ama'ya ewelicho maassi'ri, rodoo'ya teyo dayinonke wosina ewelo'oo, gerechonke maassi'ri, basunke maassi'ri, konne minenke ati agari, seeda huuccatto asse amee'ni yee ofolli. Hakkiichi hakko mini manni rosino coyitina wosinaho kayi lowo geeshsha wosi'ninsa. Mayira qaaqqoho seeda huuccattooti assiyoti gumuli gedensaanni qaaqqo hiitto tenne huuccatto assi'ra dandiitto yee xa'mita qaaqqu dawarino dawaro lowo geeshsha maalalsiissawote. Ani weyi diki'ne gede ximbii'lena la''ayeeti huucci'reemmohu yii. Yaa mayyaate? Qaaqqo ikkino daafo illesi fane annasi la'aa woyite annisi daafira galaxxaa huuccaa basu la'aa woyite basu daafira laire baala. Konni ka'a ninkeno huucci'neemmo woyite ille ximbii'linonke yaa dino. Ille ximbii'lanke hedonke gamba assate la'nummori hedonke haawaa ikki gede danchate. Kayinnilla wodaninke ille fanne la'nayi Maganu assinketa la'nayi sayisinketa la'nayi wodani ille la'nayinna kiirrayi Maganu albaanni shiqa lowo geeshsha danchate. Kayisammora soommoti layinkiti techona hiittooreeti aninna ki'ne daganke hiittoote manninke hiittooho halaale coyi'rate ikkiro Maganu hajajo Maganu hedo mageeshsha ninke heeshsho giddo ninke albaanni ayirritinote. So Maganu hajajo hunne agurre Magano baxeemmo Magano magansi'rayi noommo yinanni hee'noommoreeti. Ko manni xawiseeti worino annuwinke hajajokki hiiqqitu hajajokki habbu gimbituhe yaanniiti worinohuna techo ane heeshsho giddo Maganu seeri Maganu assi yiinori assitooti yiinori mageeshsha ayirrinohanna agaraminoha ikkinota la'nammo hasiisawo. Sufeno Maganu yiinota yitaare hiittoonniti la'nanni hee'noommohu Maganu soqqamaano woyite woyite daganke mereero hasaawama coye lowo geeshsha mararsaho. Busha coye lae kae ufa woy kayinni agurre ooso yaa agurre manna yaa hakkoye agurre yiiha addi addi daninni qarru giddo tuggaata woyite taalo coye Maganu hasaawa coye halaale ikkino coye tini bushate tenne agurro yaannoha eweli bushaho eweli ditogooho yinayi afuunnino ikko feesbuuketeno ikko addi addi daninni hattoo manni su'ma hunnanna hattoo manna qarru giddo tunganna la'nanni. Israeelete ooso Maganu hajajono gibbu, Maganu widira qolte woshshiteyonsarenna busha coye bushaho yiteyoreno shita geeshsha qarru giddo tugginota la'neemmona ninke dana ninke yanna mageeshsha baxxiteyotero seekkine bikkinammora hasiisawo yaate. Paaster hala'lado yanna adhummo sao xa'mireemmo. Gumulote xa'mo'ya praise and petition galatanna konni ka'a togo assineemmo yee qaale ea hakkoye qaaleno borrote wora lainohunni te huuccatto gumulo hiittoonni wortaankero haranchi worattonke. Xa Maganuwi xa tenne xaate insa hasidhaari maatiro xa'midhayi no yaate. Macarrashaho goofimarcho la'neemmo kiiro sajjina lamete sajjina settete geeshsha nooha la'neemmote xa hiitto ikkite no xa xa tenne huuccatto assidhu wote heeshshonsa maa labbaaro coyidhanna la'neemmo. Na kiiro sajjina lamete kayinse la'neemmote xaano Maganonke xaarokkinna maarokki agaratto Magano, qaalekki agaratto Magano, baara Magano, ayirrado Magano, waajjinayihe Magano. Asoori nugussanni kayisse techo geeshsha ninke gashshitaari aana, nugussanke aana, masaalaanonke aana, annuwinke aana iillino qarri shiima lawe leellonke anna'ya. Lowo qarri iilliyonke, shiima lawe leellonke. Iilliyonke baaru aana ati keeraanchoho. Ati assooti halaalella assootto. Lowo qarri iilliyonkena hakku qarri baalu aana ninkeeti busha assinoommo. Ati keeraanchoho. Qarru aana heedhe ati keeraancho. Kunni albaanni iilliyonke qarri baalu aanano ati keeraanchoho. Diateeti kuni iillanke gede assoottohuna ninke cubbooti. Annuwinke higgekki diagadhitino. Hasiisaansare baala uyittu. Ittu duubbu. Ate Maganu kayinni dimagansidhino. Yaanno. Mito mitoote duuwa abbitaari baaluri wo'maa wote iibbiyo darga gonxayi wote danchu barcima danchu barcumi aana ofollinayi wote hasi'nire inte hasi'nire angayi wote Maganuwiinni hawa Magano hawa daggawo yaate. Magano hawa daggawo yaate. Hatti jiro togo assite qaxxite amaddawo wotino yaate. Magano uyinonkehu biinfe ha'neemmo gede assinonkehu isooti. Biinfe uddi'neemmo gede assinonkehu isooti. Xarapheessinke aana sagale shiqqeena lame sase sagale inteemmo gede assinohu isooti afi'noommorira yaate. Magano hawate dasi. Annuwinkete Magano habbeennaati kuni baalunki ati likkete ati mitte soro dasisootto ati ati keeraanchohona ninkeeti hunnoommori yitayi Maganunniwa raartanna la'neemmo. Ninke borojjekkiiti. Ninke borojjekkiiti yite Magano xaana mereero ei kunni xa iilleyonke qarri xa hee'noommo heeshshonke dancha dikkitino. Ati keeraanchimma fushshittonkehu gedensaanni ate wolaphinummo gedensaanni xa nafa borojjimma e'noommo banxummokkinni cubbinke ka'noommo. Mereero ei Magano. Iilleyonke qarri aana ati angakki eessi. Hayi agur hayi ninke aana ka'iyore kuri qole gashshitaankere. Cubbinke ka'nohunni qarru aanaati hee'noommohuna ate anga iillitonke xa hee'noommo darga yite cubbonsa ammante Maganu iillaonsa gede xa iilleyonkeri baalu kunni albaanni iilleyonkerino ikko xa tenne sa'ate iillayi noonkeri iillayi noonke qarri baalu cubbinkenni ka'nohunniiti. Tenne anfoommona tenne anfoommona ati angakki rakke iillitonke yitanna la'neemmo. Hige yeemmoti macarasha goofimarchoho ምናልባት mine mi'nitine makiina amaddine ittine aggine duubbine ooso'ne dancha timirtete mine tamaarsiisidhine Maganu togo huxxeenna'ne xiwantinikki keerunni galtine hossinanni heedhiniro hakku duuwu gedeeri abbeenna gagaso'ne Maganu aana kayissinoonte kayinsoonke roduuwa'ya. Maganoho tenne assinohu galatami yaate hasiisanno. Hakkuyi gedensaanni wolootano ninkewiinni ninke gede faffiyonsakkire la'neemmo wote Maganu uyinohu hundinsa ledo beeqqateeti hasiisanno. Ikki wote Magano galatate hasiisanno. Shamizenke soorri'neemmo wote galatu iillohe Magano yaate hasiisanno. Afoo seekki'neemmo wote galatami Magano yaate hasiisanno. Daallasa waana gonxeemmo wote galatami Magano yaate hasiisanno. Daallasa baalu afi'noha lawiyo'ne. Daallasa afidhinokkiri wo'mitinowe. Daallasinke aana barko noohu hatte barkora Magano galatate hasiisanno. Galleemmo minira Magano galatate hasiisawo. Baalu mine galaa lawiyo'ne mine galaakki wo'miyo galaa mine afi'nokkihu. Duuwu macciishshamoonkenke aneeti looseeti tenne abboommo. Daafure hunkii'ya abboommo yineemmoti no mito mitooti. Daafurte hunkiiteenna ikkiyonsakkiri wo'mitiyo. Kunnira Magano hamboonke Magano hamboonke yitaa sokkaati sayiseemmoti. Qarru iillaanke wote kayinni amman koye mikinaate kullayi dianeetina ewelooti maala'yaati mancho ikkoommo daafira soreeti tenne tenne yaa agurre Magano maare yaateeti hasiisaa. Cubbonke ammanateeti hasiisaa. Mannu cubbosi diammanaa tenne saate. Assewore diammanaa. Ikki wote mikinaate hasi'ra. Gashshoommoti anni'ya togoohu anehu ilamoommo qae togoota ikkiteennaati andi baxeeti. Maali'ya assewote baxeeti assoommo giddeessi yaano diri. Magano maarie yine cubbonke ammanne Magano albaanni wi'late hasiisanno. Ikkina cubbinkera konne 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 ikkiyo daafiraati yinayi mikinaate hasi'rate hasiisanno yaate. Na loworeeti tenne huuccatto giddo tenne seeda huuccattonni Maganu ane lowore tamaarsiisino. Paaster Maganu batise maassirohe baxantino macciishshaanonkenna daa''ataanonke tenne xiinxalloyi lowo roso baalunku afi'noommota ammanneemmo. Maganu afi'noommo rosinni hee'nammora guma laallammora kaa'lonke. Paasteri gumulote yii coye maalalsiisawo daninni Nahimi yannara noo mannooti tenne huuccatto diafuunni calla yite amee'nite qae hadhino. Konne coye baala yitu. Borrote worreemmo. Borrote wora calla ikkikkinni ninke massagaano ninke murrooti aanaho maattama gantawo. Maganu leyo qaale eate dana ikkinota la'neemmona ninke hunnoommore ikkinoommota ati halaalaanchonna dancha Magano ikkoottota ninke aana iillino qarri baalu kaimi ninke ikkinoommota xa kayinni ate albaanni aagintaamboommota konni ka'ano ate hajajonna ate mine agurreemmokkita qaale e'neemmo. Qaalenke konneno borrote worreemmo. Hatte borro aanano ninke riqibbinori massagaanonke maatama wortawo yitanna la'neemmona halaali aagintaawa halaali Maganu widira higa ikkitinota la'neemmo. Techono Maganu albaanni wo'mu wodaninna halaalinni shinqammora aagintaambammora wo'mu wodani isiweengammora Maganu kaa'lonke. Baxantino roduuwa techo xiinxallonke kowiicho gumulleemmoha ikkawo. Dagankera gobbankera Maganu huuccanke macciishshineemmo danchu coyi baalira galatanke sunfeemmoha ikkawo. Daggawo lamalara settikki xiinxallonkeeti assineemmoti Maganunna gondooro God and the Covenant yaanno birxichinni xiinxallo assineemmo. Xaano galagalle kaayyo noo'neri tenne xiinxallote roso afidhe balaxxine xiinxalle internetete aanano Sabbath School yitine hassine afidhinayi techo xiinxallo gumulate ane ledo Magano galanteemmo. Annankenna mootichanke ati bayira Maganooti, ati jawa Maganooti, baxilluyinna maarote wo'mootto Maganooti, su'mikki maassamo. Techono magansi'rate daafira, aagintaawate daafira, huuccattote daafira, Anenna roduuwa'ya rosiisoottonke daafo galatami. Annankenna mootichanke xaano annu annuyino ikko dagate deerrinni iilliteyonke hiiqqamara iilliyonke qarrira Maganu maa assinke, Maganu hiitto ikke tenne assawo yineemmore diafi'noommo. Ati coye baalunni xalalaho, halaalaancho. Anenna roduuwi'ya, anenna annuwi'ya, amuwi'ya cubbi kayinni daganke giddo, gobbanke giddo leellayi noo qarra abbino. Annankenna Maganonke maarinke. Halaalu aagintaaway albakkii shinqeemmo Yesuusi su'mi maarinke. Annankenna mootichanke suffawo yannanke bero umbummo coye umbeemmota bero xe'nummo coyinni xe'neemmota ikkitakki gede ate doogoy, ate hajajoy, ate hedoy albakki ha'neemmota ikkitankera kaa'linke. Maganu widira higge yitaare. Maganu konne baxawo, Maganu konne dibaxawo yitayi qaalikki gede amaaltaonkerenna uffaonkere macciishshinammoranna hingammora ayirrinsammora kincho kayinseemmokki gede kaa'linke. Duuchu roduuwi xaa yannara Facebook, YouTube addi addi daninni social media yineemmore horonsira. Hattee horonsirankeno ate leyo sumuu yitinota ikkitanno. Kapho coyi'neemmokki gede, kapho sayinseemmokki gede, bunshe sabbankeemmokki gede, eweli bao, ewelicho reyito yineemmokki gede, baxillenna halaale wole ayirrisanna kaa'la ate waajja sabbankammora kaa'linke. Heeshshonke albakkiinni ati baxoottota ayirroottota ikkito maassami banxeemmohe assoottonke danchumma baalate galatu iillohe mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Daggawo lamalawa tenne xiinxalloyi xaandammo geeshsha mootichu elto baalunku ledo ikkito maassamme. Mannu mishirono dimishironkena Maganu batise alashironkena Arenke belanke machishe kolena Guenyu ikusi ndidonke ferna Mannu mishirono dimishironkena Maganu batise alashironkena Arenke belanke machishe kolena Guenyu ikusi ndidonke ferna.